Becik-becik paripurna pamargin yadnya. Puasning yadnya. Ri sasampun usan, Raden. Yadnyane punika pamargin. Matabuh. Sane mangkin nglantur ngayab ka awang-awang utawi ka luhur. Terus kawitin ring ajeng, ring ajeng mriki. Matabuh. Nglantur ngayab ring ajeng upakara upacara uparga sami sane katur panganyar rahina mangkin. Kawitin. Matabuh. Nglantur ngayab sarwa suci, suci sami. Terus kawitin. Matabuh ring sarwa suci. Nglantur ngayab sarwa payuan, payuan sami. Kawitin. Matabuh ring payuan-payuan sami. Nglantur ngayab sarwa sesayut sami. Matabuh ring sarwa sayut. Nglantur ngayab rayuran soda. Ring ajeng terus kawitin. Matabuh. Uning titiang ring para titi pemuda sareng sami, durusang ngayab prani-prani dulu sareng-sareng ka luhur. Durus kawitin ngayab prani-prani. Lantur ngayab sarwa kera sesanton pengopok. Ngayab. Udah tuh. Nah, nglantur malih pisan kesor Segehan Agung. Margiang Jero Mangku, ketok anan kelapa, banteng. Pertama. Inggih. Duaning upakara upacara panganyar rahina mangkin, atur sampun puput kapuja ring Ida Sang Sulinggih Sinunyiang. Ane Jero Mangku tunas titiang sareng kalih ngayah jaga nglukat semeton sami. Tangi-tangi Jero Mangku sareng kalih. Munggah, munggah, munggah. Tunas di panglukatan ring Ida. Munggah, munggah, munggah. Jangan dong, di panglukatan ring kukukan, weh. Nah, ambil sangku ring ajeng, monggo. Terima kasih, ya. Nah, niki wénten di bayu, bayu, monggo. Dekat atas, nggih. Nah. Nah, dekat mana, nggih? Nah. Tidak ada, tidak. Saking kelod, monggo, saking kelod. Nah. Nah, ngalerang, ngalerang, lantas.